Disorda di ambone. Umwedoli. Na di bei di ambone. Ya kwigwana. Odi. Membu kamo. Odi na mpashwa. Odi. Lawe ba utaodi wapi? Nankuni. Angale kune. Ameja ngone kati nyundu. Hata Andikana kumwe kwelo. Ile tongoro munanga apa ngoro kunyema moto wangu. nangu ndio nifundi hiyo nyangulio langu nangu hapo angale kuna ndi kupaka nini kuigo sote ndio ngulio langu nangu beba madem. Cha. Wako moto nangu na mtayanga wako. Na unampiga cho mtongo nangu hapa. Uko na loti kuja. Moto ngujo wako ile kote tukapu tukanina munangu hapa. Lakini ngano ibanga pa. Wako kawika biko nyungi sinangu paka wananje ngwiko ngore ngani muno kusanganya mbele. Wako balanga tatizo na kukwanga ngola. Mwanangu ndikwanga ngobano. Nandi taodi sana bongo ya kutaodi wako njanga moto. Nangu kalipi nangu ana unangu majehe. Lagana shinguni. Angu pale kwale wako jo. Jambo. Rangu ngola ke kushanya kuni. Akuni kushanya. Hello. Ambi kuika pakati ali kadana wadi wako paka ngudi uleta uda pa wana tenda soda pashi. Wadi wako ngolida pa po mali baneka pa. Ngoli diva? Mali baneka nikande pangu ida po mali baneka papa. Waka goli ngoli dimuntu nangu sana wishima balanganga nangu na wali boneka nangu ngusema do. Boneka leko sikoli wa. Da kumbe doli wewe wako doli. Punguka. Nangu na weshi doli. Doli wa Mkonga. Ano dobi mwana. Kalipanga na pamba. Wako bananga si nangu sordai. Nangu. Aya mwana wangu. Nangu mwidina shinwashi hapo kenge shosha hapo. Shinwashi ngola kata divi. Nangu hapa kuwena idinguka paka pamoja hapa nangu. Bululu nduangila shinwashi nangu patufikalo kukaje. Nema ndo matatu batwete. Tameka. Mukengi vyani kuvika vitami vyani. Mwani kana kuikala. Wao tanja mwodi nganza. Unyenda kumwana na uli utumidi wako niyo kule nalo tubili hapa shino kumalia. Yo ikeme kuba mine bana hapa kaja mwani ngo. Na ulo mena napati mwani ngo. Nangu sikumanya. Sikumanya kwa zingo wewe bana wako. Haubaguzwa langa mwena mwena. Haunyeme hapa kumweda. Na uli utumidi wako nangu hapa kutandangi wao kikana. Ukangani kabe kumanya na maana nangu ne ndiudia ngide nangu dapo pakaja hapa nangu nampata muno wali opo ni mangori dilidwe na pala. Haubaguzwa mwana mwena pakaja hapa. Nangu ndio langishina. Na mantamba kakulumuka mwe mutimanga ntamba mwena. Tanda ngako bana nangu ndio langishina acha hapo nangu wena madengo. Tamba ukawena mwena. Wali mwatu kunjo hapa mwenu. Nangu ndio penya manya nangu shimanya niko ringu shimanya. Wali mwatu nje peshali. Manu malumi ngo ikabema. Lebo mwingole mtani nange kwa. Hauna tangi moto niko diulundu ile. Nangu shakwa na kukamula. Ukanangwa mini kutwala ku. Ulundi viva mafantomu. Miaka mitatu mchezo lakana kutumbuka. Lakana vitali kenga. Dali fantomu limwana ngolo mangu lilao kuba ulundu vili wako kumeni lipa. Lio nangu jo mtendi speaker njoo andikumanyi. Akwatomo nare ndi kamera ikawa. Na bale nabe kutumbukanga kavili ndio wako bulu utomo wana mwenu wangu na utumi na uli kumwe nani kidi amekutenda ngile wako kutoka kikao. Hata na bulu tudikalusu. Dikalusu ndio diela. Ndi lusu kukana. Abale mwanda hapa mimi ukiko na. Mwana wangu munyambi yanga na yoni kwali nangu manyiti lakini wangu munyambi yanga ndi lusu. Kulosi kwa asi mwenu. Manu mapukala mwenu ngo ya mwe nawe. Mwenu makutanga ndo hija nkwaloka na nkwaloka. Ali mwenu kaji. Wako na nope shinu sho. Wako shinu kale kuna nope go. Wako hapa ndio kuna jiwa kuna tangalangi undi uika. Nangu doli nemba kushidwado. Na muyo mkumeni na mimi ide panga na kile ukatenda yani hayi mwenu tano tami vyani. Ndio na kale hapo mwana nikujibula ngi mwaje katika na muyo. Ali ave nandi ide panga na mimi. Aida pengona shitumbo aida pengivira. Aida pengi kunisha kuidopa milia. Yomwe mnalishana manganyo wala mwendo idopa nyuma. Ya. Yo wewe tena maana manganyo waja wewe wajungu mwanda. Wako ndio kuna jiwa. Baba wiki hapa wakuweza kujugulanga. Nangu bana sora shino naba na ngome ani namba gumu. Mweni mnangu baguna nangu dole kusidwa nangu ndongondiki mili dole kusidwa. Ngondiki mili na. Na mala ni mwikitika toka ila amina ni ntonga mwene.
Na dole kusidwada na mangu andikimili kusidwada. Na kusidwada ipo bantamba dakenga hapa kwa ngonya ngombange na mwema. Mara maboneka nali boneka nyamana. Nali boneka ngwa wale badio. Dole dali boneka shini shocho. Dole wali boneka au chilikuwa njoo. Dawa kwenu kusidwada. Na kusidwada kwetu ngomba kusidwada. Kwa mambo gani? Wako lola. Bawa tayari ngoli takuka. Haya. Hai. Wako tenda mutendela mo. Ukikumwenda. Mimi nana hapa mwi. Bakaje baba ntambo to wangu jangi na ngumwenyi mwene. Ndio hapo benga. Baba ayi umela kimwe bayini. Nangu ena laki. Umela kimwe lubayini yangu nangu. Laki ya boss. Na kule kupata papa. Na njeni njoo mwene matamba kutangalela mwene kutangalela. Chini begi dogo mwene mutangoa mara mta. Chacho. Naji huko kana. Nalika kwa laki mbili kwa nduni. Na maana yo ngo yo utombo yo ngubena. Kuna ulu wakitule kapo buki umuntu njo kalamba lubayini. Samani wako. Nangu jo. Kulinda kwanja. Dayo ntengola ngulinda kwanja. Wako balanganga ndio kudabe kutongola ndio wako balanganga. Nangu kujugwa laki na 40 bei utombo wako nangu inakubandika simu. Na hata ndo nikakumbukiro miedi yale. Kupali mpango ni kijiji ngitaka nikupata laki na 40. Banangu mwenu kunjopa tabia yenu. Nangu ndisikulo wako lingandi yangu. Wakanyanga yalo kunchesha ngupe na watu mali matatizo. Alo kunchesha. Nawe utwalidiwa kumwanda kumwanda. Na uli utumidi wako desi yokina soda na hii ndio kushuma mambo kule na wana wako kwa andika kulowa maskini. Na ndio kugalisi jwa kwao wena nyama. Wakanyanga yalo kunchesha ngupe. Ina mwenu ubagusha ni muntu mmona mwenu pewe kala mwenu mwili yanga mwenu. Atatongo molo mwanda kako. Mwenu ubagusha wala mwenu mwamini nkolo kakuneka wenu. Da kusidwado pala padi mwasha. Mwana kola kusidwado. Dana kusidwado ngondikimili. Atatongo loyo wako mume wenu. Haya bali kuchesha. Yaani atapo basitongo lake ndio ndiba ndika. Bana mzikulo wapi ngani yako. Nangu idi kumpati manu ngudi na side manu mwenu. Mwika ndiona. Doli mume wako. Nangu doli nemba kusidwado. Na doli kumanya kusorodari vino kubekwa ashwa. Asante doli. Nangu je ni mwene. Kwetu kusidwado pangoloka nangu. Mantamba ubagushi ndo nani njopa mwenu jo. Disorda Diambone. Dole. Na di bei Diambone. Ya kuigwa.